Gary, je me sens bizarre dedans. Il y a quelqu'un? Gary, il y a quelque chose à l'intérieur de moi. Tu peux regarder. Gary, est-ce une façon de traiter quelqu'un qui est entré sans permission? Bonjour. Je suppose que je le suis, puisque je suis l'autre. Regarde, Gary, maintenant on a un paquet de nouveaux amis qui gratouillent. Woupou, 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 woupou. Non, malheur, j'ai pas du tout vu le temps passer. Eh, désolé de faire le rabat-joie, mais je dois prendre une douche et me préparer pour aller au travail. Eh oh, allô, les asticots Gary, détends-toi, on est entre copains. Eh, dis donc, Bob, est-ce que t'as nettoyé le... On peut savoir à quand remonte ton dernier bain, moussaillon? T'es criblé de vermisseaux. Je vois pas du tout de quoi vous parlez. Si nos clients découvrent que tu tripotes le pâté avec tes pattes pleines d'asticots, le service de l'hygiène va fermer le restaurant. Oh, je comprends, mon capitaine. Pourriez-vous m'excuser un instant? Gratouille, t'as entendu mon patron? Je suis désolé pour tes amis et toi, mais allez-vous-en, s'il vous plaît. La déclaration des droits du squatter? C'est quoi cette histoire de droits? Oh là, il t'attaque en justice, moussaillon. Il pose une réclamation pour pouvoir habiter dans ton corps. Tout va bien, monsieur Krabs. Ils me font aucun mal. Fiston, il faut que tu comprennes. Je ne peux pas t'employer ici dans un tel état d'insalubrité. Oh là, c'en est trop! À la barre! À vos ordres, chef. Hasta la vista, verre pas consigné. Bonjour! Il faut que tu m'aides! Oh, c'est un monstre qui a la boîte de Bob l'éponge! Non, non, Patrick, attends! Oh, Carlo! Oh, s'il te plaît, Carlo, fais-moi un câlin! Je veux un câlin! Pas de câlin. C'est hors de question! Dégarpille, créature monstrueuse! Accepter ma nouvelle vie. On m'appellera Bob l'éponge vermoulue parce que c'est ce que je suis, un appartement pour asticots. C'est bien mieux comme ça, et personne n'a eu besoin de me tirer les vers du nez. Gary, qu'est-ce que c'est bon d'être vermifugé.